Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang geutanyoe muliakan gurée geutanyoe bersama Abon di Kubah, yang geutanyoe muliakan gurée geutanyoe bersama Nyak nyang na di rumoh, juga yang geutanyoe muliakan gurée geutanyoe bersama Abu Syut nyang ka sudi geupeurunoe tanyoe setiap buleuen. Kemudian yang kamoe muliakan gurée-gurée, teungku-teungku, banmandum nyang ka berhadir pada uroe nyang berbahagia nyoe. Kemudian untuk peuet buleuen nyang akan datang, keunong bak tanggal 4 buleuen Agustus 2022. Tanggal 4 buleuen Agustus thon 2022. Kemudian juga kamoe jok pengumuman bacut, Haul Abi Arifin nyang keupeuet rhot bak 1 Muharram thon nyoe, yaitu tanggal 30 Juli. Tanggal 30 Juli, maka kamoe bri thée kepada banmandum teungku-teungku, gurée-gurée, inong agam nyang na seudeukah, nyoe nomor rekening akan kamoe kirém dalam grup. Mungkin na seudeukah secara pribadi langsung atau jeuet cit melalui kamoe. Nyang na seudeukah jeuet jok bak kamoe, kemudian kamoe nyang transfer kepada rekening tersebut. Ataupun na nyang rencana jak, leubeh gét. Kemudian, lheueh nyoe teuk tanyoe tameudoa bersama bak kubah. Hanya nyan mantong, lheueh tateubiet daripada nyoe kon, beusegera laju tanyoe tameudoa bak kubah. Kemudian tapi bak nyak, sigohlom tawoe, tajak umat jaroe ilée ngon nyak. Hanya sekian pengumuman daripada kamoe, leubeh dan kureueng kamoe lakée beurayeuk dan ampôn meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على آل سيدنا محمد.